Mercedes Benz ndi imodzi mwa kampani yolemera kwambiri pa dziko lapansi. Amapanga galimoto zapamwamba ngati Maybach, C-Class, S-Class, G-Class komanso AMG. Amalawi ambiri akhala ndi mafunso. Kodi amene anayambitsa kampani imeneyi anali ndani? Carlo Benz anabadwa 1844 mdziko la Germany. Bambo ake anali driver wa sitima, ankalandira sale yochepa komanso anali osauka. Carlo Benz anakula ndi mayi ake chifukwa bambo ake anamwalira pamene iyeyu anali ndi zaka ziwiri. Amayiwo anayesesa kugwira maganyu ndi kumphunzitsa sukulu mpaka ku university. Carlo Benz anapanga study engineering ndipo anamaliza pamene anali ndi zaka 19. Zitatero anayamba kugwira ntchito makampani osiyanasiyana. Pofika 1871 iyeyu pamodzi ndi nzake August Ritter anatsekula workshop yawo. Inu mukudziwa kuti pali anthu ena akagwira ntchito makampani amatopa ndipo amaganiza zosegula business yawo. Carlo Benz atagwira ntchito ku kampani kwa zaka zoposa 8 anagwirizana ndi nzake August Ritter kunena kuti ase panopa titsegule workshop yathu. Koma vuto atatsekula business imeneyi sizimawayendera komanso samagwirizana bwinobwino. Mapeto ake anasiyana ndipo kuyambira 1879 Carlo Benz ankapanga zake. Nzaka za ma 1880 iyeyo anagwirizana ndi mtsikana wina wolemera kwambiri Bertha Ringer ndi kutsegula kampani yotchedwa Benz Motor Wagon. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Bertha Ringer ankachokera banja lolemera kwambiri ndi anagwirizana ndi mkulu ameneyu ndi kutsegula kampani imeneyi ya Benz Motor Wagon. Koma tikudziwa kuna kuti patsogolo pake Bertha Ringer anakwatirana ndi nyamata ameneyi ndipo ankatchedwa kuti Bertha Benz. 1885 mkulu ameneyu anapanga galimoto yoyendera gasoline komabe ambiri sanayikhulupirire for safety reason. Imeneyi inali galimoto yoyambirira kwambiri kupangidwa pa dziko lapansi. Amene anapanga ni mkulu ameneyu Carlo Benz. 1899 iyeyu pamodzi ndi anzake a DMG anatsegula kampani yatsopano. Kampani imeneyi inkatchedwa kuti Benz AG. Kumeneko zinthu zinayamba kuyenda pachuma chifukwa ankagulitsa kwambiri. Amene akapanga magalimoto 50 kandi 100 osamagulitsidwa. Eni aka kampani imeneyi analipo 4. Panali Maybach, Daimler, Carlo Benz komanso Emo Jelinek. Pofika mchaka cha 1926 dzina la kampani imeneyi inasintha ndi kukhala Mercedes Benz. Mukhoza kuona pamene pakunena kuti imene inali process. Poyambirira Carlo Benz anatsegula kampani yopanga magalimoto imene matchedwa kuti Benz Motor Wagon, imene apanga galimoto yoyambirira yeniyeni pa dziko lapansi. Koma anaona kuti zinthu sizikuyenda komanso amalimbana ndi anzake kumeneko, anapanga ubale ndi kampani ina apanganso magalimoto yotchedwa DMG. Ndiye kumeneko anagwirizana kuti a DMG ndi Carlo Benz 1899 anagwirizana kuti atsegule kampani yatsopano yopanga magalimoto yotchedwa Benz AG. Kumeneko zinthu zinayamba kuyenda ndithu, amagulitsa komanso amapeza ndalama. Pofika 1926 anthu 4 amene ali eni aka kampani imeneyi Maybach, Daimler, Carlo Benz komanso Emo Jelinek anagwirizana zoti asinthe dzina la kampani imeneyi ndi kukhala Mercedes Benz. Anthu ambiri amakhala odabwa, kodi dzina limeneli Mercedes Benz linabwera bwanji? Mmene ndakuwuzirani kale poyamba kunena kuti Benz ndi dzina la mmodzi wa mafounder Carlo Benz, koma Mercedes ndi dzina la mwana wamkazi wa mmodzi wa mafounder Emo Jelinek. Kungonenapo mwachidule za mkulu ameneyu Emo Jelinek, amene anali Muyuda, mtundu wake unali wa Chiyuda, koma kwawo kunali ku Austria. Anayambitsa nawo kampani imeneyi. 1926 makosana 4 amenewa anaganiza zosintha dzina la kampani
ndi kukhala Mercedes Benz. Mercedes anali mwana wamkazi wa Mbiri, pamene Benz ndi dzina la Carl Benz. Ndiye sitikudziwa kuti iwo anaganiza bwanji kuti aphatikize dzina la mwana wamkazi wa Mbiri pamodzi ndi dzina la founder weniweni wa kampani imeneyi, Carl Benz. Chodziwika bwino nchona kuti 1926 dzina la kampani imeneyi linasintha ndi kukhala Mercedes Benz. Kampani imeneyi inakumana ndi mavuto akulu kwambiri mu nthawi ya World War II. Adolf Hitler ankayigwisa ntchito popangira zida za nkhondo. Zimenezi zinalonga mbiri yawo mpaka analandidwa chuma through sanctions. Timaona ngakhale panopa kampani iliyonse ya ku Russia imene igwirizana ndi Putin amayilanda chuma. Ngakhale mabilionera Roman Abramovich mwachitsanzo analandidwa timu ya Chelsea chifukwa ndi kwa Putin. Ndiye mu nthawi imeneyi ya World War II Mercedes Benz inalandidwa foreign assets chifukwa chothandiza Hitler. Koma itatha nkhondo kampani imeneyi inadzitolera, anayambiranso kupanga magalimoto osiyanasiyana. Pamene nduna pano Mercedes Benz imapanga maambulasi, mavani, magalimoto a polisi, ngakhalenso ena oyendera mabigi. Pali G-Class, galimoto amamwamba kwambiri, S-Class, C-Class, komanso Maybach. Maybach ndi dzina limene analitenga kuchokera kwa mmodzi wa mafounder amene anayambisa kampani imeneyi, amatchedwa kuti Wilhelm Maybach. Maofesi yawo amapezeka m'maiko 93 ndipo headquarters yawo ili ku Germany. Founder wa kampani imeneyi Mr. Carl Benz anamwalira pa 4 April 1929 pamene ali ndi zaka 84. Tikafufuza mbiri yake ndi upatsa chidwi. Ndi munthu amene anabadwira banja losauka kwambiri. Abambo ake amalephera kupeza ngakhale chokudya cha tsiku, koma iyeyu anaphunzitsidwa sukulu ndi mayi ake kukafika mpaka ku university kukaphunzira engineering. Wagwira ntchito makampani osiyanasiyana, kenaka anasegula workshop ndikuzasegula kampani yake yotchedwa Benz Motor Wagon. Ndi kampani imeneyi imene apanga galimoto yoyambirira kwambiri, yoyambirira inieni galimoto anthu kudziwa kuti kunja kuno kuli galimoto, amene apanga ndi mkulu ameneyu Carl Benz. From there zinthu sizimamuyendera, analumikizana ndi anthu ena monga ngati DMG, kenaka anasintha ndikupanga kampani yatsopano imene imatchedwa kuti Benz AG. 1926 iye pamodzi ndi zake 4 anasintha dzina la kampani imeneyi ndikukhala Mercedes Benz. Mercedes Benz ilipo mpaka lero, ndi imodzi mwa kampani yaikulu kwambiri pa dziko lapansi.